Tere hommikust, rohenäpud! Eelmisel nädalal sai Üle Lahe Helsinkis vaatamas käia uusi aiandusideid ja uudiseid. Vahva uudis oli Disain kasvuhoone, mille projekteerinud Ville Vitka ja millele oli lisatud kultusdisainer Risto-Mati Rati ja praktilisi disaintooteid kummikutest kirstukesteni, kuhu on hea üht-teist ladustada. Vitka soovitab oma Garden Villa kasvuhoonet nii aianduseks kui ka looduse nautimiseks, kus varakevadel või ka suvel tuulevarjus elu nautida. Põnevad on uudsed istutuskotid rõduseinale, milliseid annab riputada kõikjale ja millede sees kasvatatavate taimede skaala on lai. Tugevuseks peetakse, et kasvukott on hea ülekastmise vastu. Vesi tilgub läbi tekstiili maha ja taim on tubli kast ja olemasolul õiges niiskusrežiimis. Alakastmise vastu ei ole siin midagi leiutatud. Muidugi selline lihtmeetod paneb ka mõtlema, et ehk saab kotikesi ise õmmelda või veel lihtsamalt kasutada vanu riidetükke, nagu seda tegi eelmisel aastal Floriadel pajumehe nime kandev maastikudisainer. Tema pani taimed kasvama vanadesse sokkidesse, pükstesse, sealhulgas taskutesse ja nii edasi. Ta oli laienduseks välja töötanud ka nutika ja ise toimiva ahela. Tõstetud jänku või kanapuur väetas all olevat köögivilja peenart. Loodeti ikka emakesele loodusele. Kastab vihm. Oluline oli ka, et kui jänkud ja kanad kõrgemal elavad, ei saa neile rebased ligi. Nii et mitu head nippi korraga. Kindla peale väljaminejatele on Biolan nüüd välja toonud juba harjumuspärastele kasvatuskottidele lisaks kartulikasvatuskoti. Seda on mugav asetada lihtsalt kasvuhoone või rõdupõrandale. Kui soovite kartulitegu pikemaks ajaks järelvalveta jätta, on sobilik kasutada Biolani kastmisalust.